Бүгінгі күнде келгенде Стәлебаш районы мәгариф системасында барлығы 39 балалар бақсасы, 17 мәктәп, 2 өстәмә білім беру учреждениеһы эшләй. Мәктәпләрдә 1275 укучысы белем ала. Балалар бақсасында 600 дискәйдәр мәктәптәсе белемде үзләштерә. Туган тел буларак башкорт, татар, суваш, урыс телләре өйрәнелә. Район мәгариф системасын үстерү социаль-икътисади сәясәттең төп өстенлекләренең бере булып кала. Ошо максатта ярашлы буңгы елларда мәгариф өлкәһендә бик күп эшләр башкарылды. Яңа мәктәп иҗра программа буенча 2 ел эчендә районның 2 мәктәбен капиталь ремонтлауга һәм иһазландыруга өлгәштек. Мәктәпләр тышкы һәм эчке яктан йылытылды. Уку кабинетларына тулысы яңа мебель, заманча техник саралар алынды. Ашханалар, спорт заллары яңартылды. Шулай мәктәп менән бер биналар урынлашкан балалар баксалары төзекләндерелде һәм иһазландырылды. Быелгы елда безнең районда тагы бер федераль проект уңышлы тормышка ашырылды. Орленок балалар ауктыру үзәгендә кыска вакыт эчендә төзелгән яңа корпус ишекләрен ачты. Был корпуста сафка индерү безгә тагы күбрәк балаларны елеп итәргә мөмкинлек бирде. Мәсәлән, Егет Дурсменова республикабыздан, Санкт-Петербург каласыннан, Донецк һәм Луганск халык республикаларыннан балалар килеп һаулыгын ныгытты. Шул исәптән махсус хәрби операциялар катнашучысы егетләрнең балалары уларда ял итте. Шулай бүгенге көндә республика итәкчелеге Орленок лагеренда Патриот республика паркының филиалын урнаштырырга уйлай. Федераль программалар белән бер рәттән республика башлыгы Радик Харитуллы Хәбиров тырышлыгы белән оештырылган мәктәпләрдә инициатива бюджетлау проектларын корпусында без дә әүдәм катнаштык. Уларның алдагы бер конкурста еңеп яуланы. Ялдарыбызда тамаша залы, агрокласс, цифрлы лаборатория, яңгыраган музыка проектлары тормышка ашырылды. Робототехника буенча балаларга өстәмә белем бирү берләшмәләре эшләй башлана. Спорт майдансыгы иһазландырылды. Агымдагы елда районның 6 мәктәбе ошол конкурста яна еңеп яуланылар. 2021 елда Башкортстан Республика башлыгы грантының еңүчесе Мифтахин Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университетының устаз мәктәпкәчә белем бирү оешмалары тәрбиячеләренең педагогик остаханәгы проектында безнең районның тәрбиячеләре белән катнашты. Проект ситләрендә тәрбиячеләр курсларда белемнәрен камиллаштырдылар. Башкорт филология факультетының укытучылары белән берлектә әкият уйнакта методик планга әзерләнде. Хөрмәтле дуслар, белем бирү процессын камиллаштыру 8 ел. Бүгенге бәйгегә ошыга булышлык итәлер дип ышанам. Укыту процессына яңа караш, яңа алымдар белән бүлешү форматында оештырылган бу конкурс яхшы нәтиҗәләр биргән. Эшегездә уңышлар теләйм. Рәхмәт, Рөстәм Кәлимуллин. Хөрмәтле кунаклар, сәхнәлә халык фольклоры эстрада коллективы Стәрлебаш бөркетләре. Мин хәзер уйнаганда, мин кушылып йырлайым. Милли моңга яңгырсы, әлдә мин бар, кулайым. Aydan Allah'ın izidir.
şunday gizli. Eyze burayım, yine bakak orayım, bayram alalım oldu. Eyze burayım, yine bakak orayım, bayram alalım oldu. Ural'dan alanmaklı, halkımdan alanmaklı, Ural'ım şundayım alalım. Ural'dan alanmaklı, halkımdan alanmaklı, halkın bir şundayım alalım. Ural'ım şundayım alalım. Başvurdum şundayım alalım. Başvurdum şundayım alalım. Bayramında Ustaz Bey'inde İhlas Müdür'den selamlaydı. Mayayına Milli Tarih Sosyoloji Pedagog hem Ustaz Ataysalığa İzgi İşleri Yılına bağışlanған Ustaz isimli bir yanı proyekt'a start verdi. Bugün biz sahanın 7. oyununa yayıldı. Yıl davamında Respublikamızın türlü munisipal zonalarında Milli Mektep direktorları, Tuğan Tili boyunca metalistler, Başkurt Tili okutuşları, Başkurt hükümünde işlevsi, terbiyesiler kardeşliğinde komandalar arasında yarış ötkeriler. Her oyunda barıdik bir komanda yengilsi isimine layık ola. Hem barıdik olar 14 dekabr Başkurt Tili gününde final oyununda tüm prizisyonun güreşi hukukun alan. Sarana Asusun uydu Başkurtistan Respublikası Magarif Tevhidleri İnstitutu'nun Milli Magarif boyunca resursudaki direktörü Abdülmanova Elfiye vekil kadına diriler. Rahim itigil. Hayırlı gün barıгызга, зыялылар төбәге Стәрле башта безнең республикабызның иң йөрәк тәңгәлендә урнашкан, иң дәрде бүген йыйган ошо сарабызда барыгызны да сәламләүмә шатмын. Муса Кәримнең героиняһыма теге яккамы, был яккамы дип бер-бердә biz de uylап алдык, нинди мына безнең бит шундый матур ел айканлы, үзе безнең педагогтарга арналган ел айканлы, нинди сарау үткәрергә, нинди семинарлар һәм башка һәм ошо вакытта инде безнең ресурсларның бик тәҗрибәле ижади карашлы белгечләрнең инде шундай идея туды, ысынлап та бит инде яңа форматтагы һезнең иң матур туплаган, төрле тәҗрибәгезне күрһәткән, һәр яктан асып халган, шул ук вакытта ижадилыкка этәргән һәм әлбиттә теге иң районга ла, муниципалитетка ла, калага ла үзенең арасыннан иң шәп укытучыларга тагын бер күз ташларга туры килә, чөнки бундай шундай кимәлгә сынапта иңдәрде генә сыгарга мөмкин бит инде. Шуның өчен дә без менә шул сарабыз менән без бик һәр сынапта теге якка, дөрес якка барганбыз. Һәдин алгала бит инде. Катнашыргамы, катнашмаскамы дигән һорау торган вакытта бүгенге көндә әгәр катнашырга дигән хәл иткәнһегез икән, димәк, һез дә безнең менән бергә яңгырышка ынтылган иң шәптәре, иң дәре дип әйтәйек инде. Шуның өчен һезгә зур итеп рәхмәт, һәр бер залда утырган һәр берегезгә ул рәхмәтләребезне yetkереп, һезнең менән хокланып, артабанда инде бергә бердәм эшләрбез дигән шанс тагылабыз. Уңышлар! Командалар. Авыргазы районы командаһы. Гафури районы командаһы. Ишембай районы командаһы. Мәләвез районы командаһы.
Стәрлебаш районы командаһы. Стәрлетамак районы командаһы. Федоровка районы командаһы. Миякә районы командаһы. Стәрлетамак ҡалаһы уҡытыусылары. Стәрлетамак ҡалаһының 62-нче балалар баҡсаһы командаһы. Күңелтау ҡалаһы. Волгобой федераль округының Рәсәй геройы Александр Достовалов исемендәге башҡорт кадет корпусы командаһы. Ленин исемендәге икенсе Стәрлетамак лицей-интернаты. Муртаза Рәхимов исемендәге 3-нче башҡорт республика гимназия интернаты командаһы. Командаларҙы мәртәбәле жюри ағзалары баһалай. Усманова Гөлназ Дәүләт ҡыҙы Башҡортостан Республикаһы Мәғариф һәм фән министрлығы Милли мәғариф идаралығының дәреслектәр нәшер итеү бүлегенең баш белгесе. Әбделманова Әлфия Вәкил ҡыҙы Башҡортостан Республикаһы Мәғариф йөрөтөү институтының милли мәғариф буйынса ресурс бүлеге директоры. Таһирова Сәлимә Айбулат ҡыҙы Мифтахетдин Ақмулла исемендәге Башҡорт дәүләт педагогия университетының башҡорт теле һәм әҙәбиәте кафедраһы мөдире, доцент педагогика фәндәре кандидаты. Дәүләтшина Мәртәбә Сәйетәр ҡыҙы Башҡортостан Республикаһы Мәғариф йөрөтөү институтының милли мәғариф буйынса ресурс бүлеге директоры урынбаҫары. Ғәбитова Зәкиә Муллағәле ҡыҙы Башҡортостан Республикаһы Мәғариф йөрөтөү институтының башҡорт һәм башҡа туған телдәр һәм әҙәбиәттәр кафедраһы мөдире, филология фәндәре кандидаты. Садыҡов Руслан Рәфис улы Беренсе Республика полилингваль күп профиле гимназияның хәүефһеҙлек буйынса директор урынбаҫары. Шулай итеп, хөрмәтле жюри ағзалары командаларынан таныштык. Ә хәҙер уйынға күсер алдынан бер йәрәбәгә күсәбеҙ. Хәҙер инде һәр команданан берәр вәкилде сәхнә түренә саҡырабыҙ. Һәм ниндәй команда, ниндәй тәртиптә сығыш яһауын билдәләйәсәкбеҙ. Берешәрләп кенә әйҙәгеҙ сәхнәгә рәхим итегеҙ. Командалар тезелеп торығыҙ һәм үҙегеҙҙең тәртибегеҙҙе әйтергеҙ, яңы. Әйҙәгеҙ, тезелеп торығыҙ командалар. Бер-бер-аҡлап. Шулай итеп, әйҙәгеҙ, командалар ниндәй тәртиптә яһағанығыҙҙы әйтегеҙ. Һеҙ беҙҙең ниндәй команда һәм нисәнсе номер аҫтында сығыш яһайһығыҙ? Беҙ Ғафури районы командаһы беҙҙең 8-нсе. Муртаза Рәхимов исемендәге гимназия-интернат 1-нсе. Ҡалаһы командаһы 11-нсе. Башҡорт кадет корпусы иң һәйбәт 14-нсе. Стәрлебаш районы командаһы 6-нсы. Ишембай районы командаһы 9. Стәрлетамак районы командаһы 5-нсе. Миякә районы командаһы 4-нсе. Федоровка районы командаһы 13. Стәрлетамак ҡалаһының 62-нсе балалар баҡсаһы 2-нсе. Стәрлетамак командаһы 7-нсе. Урғазы районы командаһы 3-нсе. Стәрлетамак лицей-интернаты Белен исемендәге мәктәп 10-нсы. Мәләүез районы командаһы 12-нсе. Ҙур рәхмәт, үҙ урындарығыҙға үтеп ултырыуығыҙҙы һорайбыҙ. Рәхимов исемендәге гимназияла балаларға бәлем бирәбеҙ. Йәшәүебеҙҙең асылын да балаларҙа күрәбеҙ. Бикбай премияһын алып, йәш ғаиләлә еңеү яулап, атҡаҙанған матур әсәй, ил инәһе булып, күңелдәргә рухи байлыҡ бирәм. Мин Атайсалға хеҙмәт итәм. Рух Атайсалда һалына. Уны онотмау, ярҙам итеү беҙҙең изге бурыс. Мин Мөхәммәт Ғали Искужиндың нәҫеленәнмен. Бабайымдың эшен дауам итеп, балаларға фәнем аша туған ергә һөйөү итәм.
Yakşı harbi terbiye veriyor zaman talabı. Ahir indeynetinden Tanrı Kinye Arıslanov yerine ustazın kim? Halı okutusu Kumurtau Kalanın ağineyi Anise Gümran kızı Kinye Bayeva. Akıldığın oyunların biliv yakşı, tarixin bilgendin ilini. Bu tillerdi biliv, dostluk köperenleri da. Gimnaziya okumsuları hem ustazları bilen Kazakistan okumsuları arasında bilim iline dostluk köperi aldı. Kardeş, Türkiye dilli halkı bunlar arasında beyleniş ödülmeyin. Burada Başkurt yeri, Abiş Buramol yurtdagın Tavgan ili. Ruhi kızcı Ravil Ağray Bitbayet'in Tavgan yeri. Min Rambur Başkurt'u, Kurşu ülkelere Başkurt dili yaşayın. Dinleyicilerge dinlemeyin, veren mühim. Vayha, gülge dinlemeyin, güzel hemhim. Soyalarga dinlemeyin, büyük hemhim. En hikmetli, merhametli Başkurt dili. Milli mekteplerden tüm layıklı kileset vermeli. Tarixim tütkülünen, ön ilimde, ön dilimde dileşen, ulandarım, kızlarım başkı, tipine biskidlerim, yen serderim, başkırtsa bileşmeşul, kalıklarım kırıy, gitti Murat kandan kanga küsken, ruhum, hevetim, kuvvetim, yuvarlır ahırı. Ayırılması yine, Stelitamam kalasında 62. hanlı Başkurtmalar maksadı var. Benim maksadım 1995 yıldan balalarıma Başkurt dilin üretme maksadı bilen asılgan o. Hala şartlarında Rus mühitinde tutup Başkurt dilin işitmegen, medeniyetin bilmegen balalarga Başkurt dilin üretme, tarixin, medeniyetin, huruf karakterin üretme elbette yengil iş değil. Emme benim maksadıda tilge hüyü, tilde üretme için bütün şartlarda bulunulgan. Bütün komanda Anne Esra'ya, Anne Esra'ya var, Edesene birlikte, bir melike edilir, Başkurt ruhun üstüne. Bütün deniz, Kiseylerden niske bürüne, Anne mütüleri bağlı, milli ruhlar terbiyeler, Giresekler yurtlar yaralı, Dildir ak ak ağlı. Ak ağıttay,
şahir, artist bulup, balar günlerinde olarak. Yanımda bulan her balanın yakın dostu bulup olan ham. Balalar, bulularda dururlar, kişilerde kişi itireler. Kısret yetip, bilge hizmet edip, soğuğan yerde edilip büyümeler. Bana aşı indi, olu vakit, yanlışımdın terbiye girişir. Kudret direp algan günlerimde, hizmetimden haler girişir. Terbiyesiz diyen durur isim, yaşamın şunda asılı. Adaysalga hizmet eden bizden balalar baksalı. Balalar baksalı. Asışlar hem kerteler aşağı okudu terbiye alanların, kreatif fikirlerini durmuşqa aşırısı, işlikli Türk'üm, Başkurt halkının ruhi mirasın, dilin hakla, alğa bara. Başvurukları ukav kere. Başkurt dilin biliyor gerek, biliyor gerek. Başkurt dilin anlav gerek, anlav gerek. Başkurt dilin aklav gerek, aklav gerek. Ne Akmolla ayetleri, ne din haksıları. Dilimden bağım değil, yanıp yaşay her kişi. Benim bir umidem gibi, günlerim yine yaşar. Günlerim yine yaşar. Minarette duman gelen, ay sağlığım var yine. Duman gider, duman gider, yine şallah yine. Duman gider, duman gider, yine şallah yine. Aşağıdan hukuk eder, nalanlardan hukuk girer. Ağrıdan korkaktan uğradan, nalanlardan hukuk eder. Metrifetsin, şair, Müftehittin Akmolla'nın ruhunu alıp yedik. Onun duvarları niye gelen? Hayırlı gün, hürmetli jüri a'zaları. Hayırlı gün, umdan, ırış, suratın aksıları. Selam Türkiye varlıkla, ilim tırın bilgen, güzel niyetke eğrilen. Akmolla ayetleri. Eş kuvvetli. Ey hamzaları,
yıldızları, ilk kızları. Odurlarda uymayan donu, yakırda miyake yerin, yanarın görher gördüler, bilmezler, duvar dedi. Akmullah hem Kuzeydullin, Kurahında gülebilir. Yolgir bilen danlı yıldar ötüp, iten kayttı keç arkama. Yıldar ötkez avul urdahına, heykel bulup kalktı Torustan. Faysal'ım bir kayhıyındırgan, Ubeyhid meylisya milletti, oluşturgan hini aziz yerim, zinnetlerden büthin in kıymeti. Yekeler bileler, matullık gerektiler. Güreşçiler maydan kıtar, hınatmay havantılar. Yeğen bayırları ödreyin, yeği yok günlerinde. Başka kızım yer diyor, yanıra bolalar kumulinde. Rayonumuzda asıldı Şeymuratov klasları, Kilesekte Hınatmatlar, Batır'dın varisleri. Buatlardan kilir buatlarga, kitip barahın hin Akmulla, Arbamdan millet balaları, tüşe bara, tüşe hak yolga. Beşliğin yok. Gıdıktıralım, gidip gitmeyi bir yol. Gıdıktır, gıdıktır. Ha, buna, toplu. İyi şu. Ruç defterge olmaşkan, kildi kompüter. İşiditlere yordamsı, ulu kadir. Yaman teknika elbette zaman talabı. Tikbir kume alıştırmak, o kadar.
neşedir uyanır. Bir tane pistektir, bir tane rengli siptektir. Bir tane pistektir, bir tane rengli siptektir. Sipte öndür tanrımında karşısı kalır. Sipte öndür Together
Сен бушсан топыр истерлеге, онда һине һүҙһеҙ дамлардар, онда һине дуҫтар көтөп торор, онотолор барлыҡ аһзарҙар. Нимә файда тасан уйынның тура трансляцияһын башлайбыҙ. Тамашасылар командаһына ҡаршы эстәрле командаһы составында ҡаланың алдынғы ҡарашлы ижадкар, остаз уҡытыусылары уйнай. Рәсимә Хәлил ҡыҙы коллективта Кайнатив ағала уҡытыусылары прораб тип йөрөтә. Зөмрәжәт Ришат ҡыҙы ир-егеттәр кеүек эшләй, ир-егеттәр уның кеүек эшләп ҡараһындар әле. Айһылыу Рәзим ҡыҙы торғаны бер идеялар ҡапсығы. Гөлнар Рим ҡыҙы аяҡлы энциклопедия. Сәжидә Сәбирьян ҡыҙы аҡыл һындығы. Гөлнар Мирсаяф ҡыҙы бер ҡанаты ижад, бер ҡанаты тыуған яр. Раушания Рөфҡәт ҡыҙы ут берсәһе, өлгөрбикә. Гөлназ Айдар ҡыҙы үҙ һүҙле, егәрле башҡорт. Команданың капитаны Гөлшәт Әүхәди ҡыҙы башҡорт батырҙары мәктәбе батшабикәһе. Һәм бөгөнгө тапшырыуҙы алып барыусыһы мин, Зәйнәлдинов Денис Рафис улы. Бабайлардан, әсәйемдән ҡалған, ғүмер буйы тапҡан милкемде, улым, ҡыҙым, һеҙгә ҡалдырамын. Бөйөк мираҫ туған телемде. Гөлшәт Әүхәди ҡыҙы, һеҙҙең команда бөгөн еңеү өсөн көрәшергә әҙерме? Һис шикһеҙ, ошо мәртәбәле ярышта ҡатнашыу үҙе үк ҙур еңеү. Беренсе раунд. Залда тулы тынлыҡ, һорау башҡорт халҡының арҙаҡлы шәхесе Телсе Ғалим Дәниәт Ҡунаевтан. Тулыһынса, ысул мәғәнәһендә ун белем биреү, тәрбиә биреү, ул талант, ул ҡөҙрәт көсө. Һорау. Кем йәки нимә тураһында һүҙ бара? Бер әмер, команда ваҡытынан алда яуап бирә. Гөлназ Айдар ҡыҙы, беҙҙең яуап уҡытыусы. Һәм дөрөҫ яуап уҡытыусы. Эстәрле командаһына бер мәрәй. Гөлшәт Әүхәди ҡыҙы, стендап уҡытыусылары һәр саҡ ҡатмарлы һорауҙарға ошолай тиҙ яуап бирәме? Уҡытыусы һөнәренең төп асылы шунда, ул заманда бер аҙым буҡалыһа, алға барып, алда атлап, тормоштағы бөтөн мәрәхәттәргә һәр ваҡыт әҙер булырға тейеш. Стәрлетама ҡалаһы башҡорт теле уҡытыусылары Атайсалға нисек хеҙмәт итә? Уңыш серегеҙ менән уртаҡлашыуығыҙҙы һорайбыҙ. Туған телебеҙҙе һаҡлау, үҫтереү, киләсәк буынға тапшырыу өсөн Стәрлетама ҡалаһында бихисап эштәр башҡарыла. Туған көндә үҫтереүсе балалар баҡсалары, мәктәптәр, 23-нче полилингваль күп профилле мәктәп эшләй. Ҡалабыҙҙың мәктәптәрендә башҡорт теле туған тел булараҡ та, дәүләт теле булараҡ та өйрәнелә. Башҡорт теле уҡытыусыларының ҡала методик берләшмәһе, оҫталыҡ мәктәптәре, балалар ҡылыҡайы бар. Һәләтле балалар өсөн олимпионик, эрудит, бала мәктәптәре эшләп килә. Бөтә Рәсәй Ломоносов уҡыуҙары, Республика Кейекбаев һәм Ибраһим уҡыуҙары кеүек фәнни-ғәмәли конференциялар ойошторола. Һаулыҡтары сикләнгән балалар өсөн 7 таш фестиваль үткәрелә. Игеләр команда уйыны, Актирмә, Алтын бишек, Йөрәк күҙе проекты, Мәрйәм Буратаева программаның буйынса йәйләү лагеры, Урал Батыр мәктәбе һәм башҡорт телендә роман телестудия ойошторолған. Ә беҙҙең ҡанаттандырып уҫлаған ҡырсыҡтарыбыҙ ҡайтып Атайсалға ҡыҙрыҡ хеҙмәт итә. Рәхмәт, туған телдің бағаһын арттырыу өсөн ҙур эшләр башҡараһығыҙ. Икенсе раунд. Ҡара күктә. Иғтибар, легенда буйынса оста шәкертенә 7 хазина алып килә. Алтаһын ҡалдыра, береһе үҙе менән алып китә. Һорау, остаз нимәне үҙе менән алып китә? Беҙҙең яуап тәжрибә. Ҡумтаны асығыҙ.
Итен эстерле команданы файдалана 2-0. Лайыклы еңеу, артабанда арау табу белмей, канатланып туган телгә, атайсалга хезмәт итегез. Укытучысы булу зур мәртәбә, остаз булу үзе олы дан. Afori talantlarga
Biz bit zaman bilen bir qatar haklarga teyişlik. Fıdos, fol talaplarında unuturga yaramay. Şu yanı texnologiyalarımız bilen dersten gene yok. Bilesizmi? Suggestiv metod bilen işlegende okuwçylar nisip mawuga okuyda. Çünki berilen tekst ya dialogda ular köslep yapla oldurmay. Etildirilen situasiya aşa işlerinde kaldırar. Bu metodu mine lakşay? Hedefik proyekt teknologiyanı kullanabilir. Şulay, proyekt texnologiyalarından Allar faydalı işlerge, icadi fikir yürütürge, tipleşleri aldığında sığır şehirge, fenni iş işlerge öğreneler. Buna bugünkü katmarlı, ağır zamanda okuwçylarga töplü bilim beri üçün türlü teknologiyalarla kullanırga gerek. Ona şulay, tip, adeti iş alımların, derslik bilen işlev, taktaga sığıv, defterde yazıp işlerdiler, unutma hakkıdini. Çünkü her derste yürek tıngıravı, ağırga değiştiğini. Eminim, okutusu kariyerden, yalnız kanıtlı seçermez. Yanı proyektler, aldığını informasyon zararlı bilen işle utanıklara, işin bayıla, respublikalar, hatta Reseyde ötkerilgen konkurslarda katnaşı yenilgiler yapılay. Bine bitti bir kadar. Hevde bilim al proyektine nime alıp geldi? Günün bir tuttamay uylap yürünün. Proyekt üstünde işlenin isele bugün. Bilim alın kıdıklarım bizge şu gerek. Okumagan balalarını ye, dürtüp bürhet. Min dörüştüm, min proyekt tapşırdım. Kullanıgı, bilim al, bilim al. Edebiyat işin bayında, yoktaş çalıştılar adaysanlar liyu derbiyeleyken. O şu yönelişte 50 işler başkanları. Ebin aşırı işleri de bir geldiğinde bir yığındır edip sarığa yığmayalım mı? Sıkkı olsun. 50 kupli yanı planlarım da baralar. Hay aferin. Yaktaş şakiri bir Rif Miftahov etkense, ulum, kızım, hediye kaldıramın, büyük miras doğuğa denemde. İrmik diyen azamatlar 70 türlü hünerle adlı halık makale. Halkımızın hatırında uyulup kalan Şaymurat ismini yürütken ustazım var benim. Ol Başkurt dili hem edebiyatı okutusu hıgına tuğu uzak yıllar mektep direktörü bulup işley. Halık tiyatrının alıştırgıhı aktörü la ol. Hatta Halk tiyatrolarının Respublika konkursunda Başkurtoslarımızın halk artisti Ahkam Ağay Avuşakları bulunan Grand Prix aldı. 21 yıl boyu Teruşi'nin minde kadir iblis uyandı. Kırmızı sahasında dünya digen demiş, kiregeyden evvela gemin demiştir kalırga. Söylemeyim! İn alakı, in hunga yemişlerin, izin bu hala! Koyun gitme, ağasın, kandırıp bu hala! Allah saklı. Kurusun büyüksele, görsele, saçış davranıyız. Yanı kızlar uyattı. İlden hemen, dilden hemen, aldı beden geçer yemeğin uçan yıldılar. Rahmet. Oşulay yaşlarda aklımdan yaptık. Başlıktıran bu edebiyat okulcuları terbiyeler. Jurnalistlerimiz de bugün o şu sahneye basıp dövülen bakımlarını. Oşunda belki nöbetinde kumutlu saranda bir devri başkasının atlanması, bir devri meğarif aldıkları, almanları, Respublikamızın türlü premiyalar laureatları hem adaysalığa hizmet ettiler. Hedef bu
Анда бик күп телләр калды буранда. Биреш кайса кылам йөзәргә, иңдәргә терәп иңдәргә, һез әле дә башкорт телен яклау юлында, башкорт телен хатлау юлында. Гатайлар безнең онытмай, тура карап халкын күзенә, тугры калып сагыйр күзенә, һез әле дә алгы сафта бит. Булыгызда байрак аманат, хәйрәттә телгә мөхәббәт. Туган илгә тугры калу, туган телгә хезмәт итү, бердәм һәм тату рухлы, мәңге булу. Телемгә әйдә. Сахырып үлеләргә, Укытучының данлы, теләк, тыныслык, именлек һәм сакырып моны дәрескә мәңге сыйлап торган.
кабинетта, элде. Бұл кабинетта мультимедиа комплексы менен жиһазландырылған бәйгесіндегі дүниесі. Бүләктің бүләге шәп. Мин бәхетле. Үземнең туган мәктәбендә балаларга башкорт теле сәбәбенә өйрәтәм. Мәктәп минем укучылардан билгеләй. Киң тиңле шәхесләр бетә күп. İmtihanda durgan укучыларыбызды ла онытмайбыз. Ике укучылар Россия Федерация президенты лауреаты. Улар белән горурлыгыбыз. Шуныһы куанычлы. Балаларыбыз арасында башкорт теле һәм әдәбияты укытучы һөнәрен кайнаусылар күп. Бындай шәхесләрне кем укыттыра? Укытучы, тәрбиясе, устаз. Бүген иҗади эшләгән укытучы гына иҗади укучылар тәрбияләп ала. Bunday ustozlar bizde yeterli. Vallahi yondu. Minga maha. Inga maha. Bega maha. Yondulardı. Kim yandırır? Merhametli, yekayetli, rahimli, bağlantılı, altınlı,
Кисе. Zor rahmat, Muqaddam Qalani komandamizga ham biz hurmatli juriyat. Ustaz məktəbinə getib aram. Təcrübəli otobuslar bula, tulqınlanan bitəli. Senin platformanla birgelep Türkiye'de mi? Derslerinde effektlara eden diyen interaktif başlık dili kullan. Yaklas platformanda işte gayrettirmen, yardım edermen. Yaş belgesi olarak Pitsavet'ta sınır şehirine depteki talep başlatma, yardım edermen, yöneliş verirmen. Yaş okutuşlarına yardım edirge her vakit edirmin, derslerime rahimin. Elenli balalarda olimpiyatlarga, konkurslarga birgelep edirlerdi. Elektron jurnalda şahseder. Asırman. Ata-seler bilen işlegende setelikli horolar kelip satqa, Rıjaga git. Ustazlarımdın kenešlerini tınlap, ulengen tırışlığın bilen tecrübe toplagaz, yıl oktusu konkursuna sığırmadı. Umganlar hem tırışlar, ustaz dedi sakıra, her biri utlu ut, buldarahan dedi ut. Selam alıp hildik kırgadıktan. O bilirkeyin yemle nügüş buzarınan. Kinye, Deniz, Gani, Bulat'tan digen danlı bereketli. Menevez yerine, hepin alda, uspuz destek duran yıldızlar. Bizim timiz, il yakıtı, il kuvveti, uğradısı birgen belimde. Şimdi min yaratam, günde uğa aşkınam, atay salım gama üstün, hizmet edem halkıma. Kinye arıflanıp, Deniz Bulakov, Bulat Grafikov, Zübeyt Dağoluk ismindeki mekteplerde milli ruhta, tuğan dilde bilim ala balalar. Utarılarımız kıngak tağına, uldar verip imen ağaçka, yaş bonga yollar halıp, ustaz eyle yolun aksatkan. Eksi o
күзле батыр, шуңа атланмай, һинең төшең һис булмaz. Заман укытусы нинди булырга тиеш? Кәңәш бирер һиңә остазларың. Кәрәк булһа, бул язучысы, шагыйрь һәм спортчы, җәмәгатьче һәм җитәкче. Кәрәк булһа, бул прокурор, я адвокат, психолог, логопед, блогер, дизайнер, психолог, программист һәм журналист. Остазымдың биргән һабактары терәк булыр гомергә. Алга әйдәр уның кәңәшләре бирешмәскә тормыш юлында. Безнең горурлыгыбыз Шәйхмәт Вәлинира Сафуан кызы, 40-ка якын укучысы, башкорт теле һәм әдәбияты укытучысы. Шуларның 12-һе Мәләвез районы мәктәпләрендә эшләй. Малавана Тәнзилә Һибатулла кызы башкорт гимназиясын асылга, үстерүгә зур көс салысы һәм ел укытучысы конкурсы лауреаттары, призерлары, төрле олимпиада, конкурслар җиңүчеләрен тәрбияләүчеләр. Рәсәй минең узуктарым, атайсалга изге гамәлләрем, патриоттар тәрбияләйбез, төрле һөнәр ияләрен. Туган тел укытучысы, заман белән бергә акай. Интерактив башкорт теле, яклас, серум һәм башка яңа платформаларны яулай. Укуда ла, ярышта ла, һынатмый Мәләвез тырыштары, илһөяр, телһөяр булып үсә, данлы кинәнең варихтары. Үз илемдә туган телем, дәүләт теле, бик югары уның баһаһы. Һаумыгыз дип сәлам бирә, рус, татар, чуаш, казак балаһы. Бөтенемә укытучысынан тора бүген, яшьләр карашының киңлеге, улар гамәленнән ай елдарга, улы буаттарга тиңлеге. Шәкертләрең ныклы басып барһа, тормыш дигән улы хукмактан, укытучысы өчен зур мәртәбә, остаз өчен иһә ошо дан. Мәгариф министрлыгы, мәгарифтең терәге, кәңәш ярдәмһез калдырмай, иро һәм ресурс үзәге. Барыбыз да ергә бердәм булып, атайсалга хезмәт итәбез. Миннән, һиннән, бездән тора киләсәге милләттең. Без бергә хәсап күңелләре алса булайык бердәм, бу хакта төрле ердән, сәрле тамак күмертау, фидер менән күгәрсен, сәрле баш һәм ишембай, бер булабыз Мәләвез. Без бергә хәсап күңелләре алса булайык бердәм, бу хакта төрле ердән, сәрле тамак Директор булуңа, гомеремне багышланым, явышым авылыма. Бала сытырман мәктәбен, итәкчеләр итәкми. Атайсалга хезмәт итәм, үз теләкле дигән. Остазларым кызган юлда, һис кайгырмай барамын. Директорлык вазифаһын кыен булмай бардым. Кем булагы? Башкалар, дип, калмыш елгалар башлаган ямьле төбәктең илһөяр, элһөяр, эшһөярләре бер. Рухлыгы мин
Татыл гаиләләрдә яратылып үскән балалар. Александр Сергеевич, шыңай? Ұстазға ма? Ұстазға біледі, қада сұрау. Әйе, мұсападымны, ұстазға ма? Бет әлір, қада сұрау. Yırtıp bastım kökregimde, yulkup aldım yüreğimde. Her yuvarlak uslarıma ettim bunu balalarga. Gururlanıp şulsak minbikte, yüreğimde attım hukde. Uslu yürek, tutulmazdan büyük. Dostum, əgər sıxartışqa, dağın qarahim tümsülüşqa, onda bir yundud nur hipne, bil, bol yundud bildik məktəb, Başkort Kadet Korpusu. Bildik güliz, aldan nur ses altına, ve tüdebet kadetler, ummanlar hem kırışlar. Bize bilim, Başkort Kadet Korpusu'nda Resey'nin Higit tübeginen, Respublikamızın 22 rayonundan türlü millet bağları bilim alar. Okuslarımızın barıgılar, Başkort devlet dilin ürünhe, %2 kadet doğan Başkort dilin hem edebiyetin birleştiren. Ataysalga hizmet ederiz. Bizde akıl, kadet korpusunda akıllı, bilingen kılısı balalarda üstürü için bütün mümkünlükler bulunulgan. Мәгариф министрлыгымен birlikte Vatan Yer Hocağı isimli fenli ve mali konferensiyalar ötkәрәбез. Укучыларыбыз türlü олимпиадаларда, конкурстарда катнашып, her вакыт югары урындар яулайдар. Атайсалга хезмәт итәбез. Bizler Şambar'da, bizden oku yurtluğu Başkurtistan Respublikası'nın kadet sisteminin ukturu boyunca resurs bülek olup durar. 2% okusularımız terbiye oku yurtların paylaydı. Bizden okusularımız terbiye maksus operasyona katnaşıp, Resey Federasya'nın yukarı nagradalarına layık oldular. Ataysalga hizmet итәбез. Bizden kayıvda Volga boyu Federi okulunda ötkərілген Spartakiadalar, Söden kadetler, Soslukta, Kıyılıkta köz sınarşıp, her vakitte aldığında orundar yollaydı. Мәгариф министрлігімен birlikte okusulardı hərbi hizmetke edileu maksadında kadet məktəbləri hem klastları arasında ötkərілген Respublika Spartakiadanında dedikler, birinciler, Ataysalga hizmet итәбез. Bizde ustazlar, Başkurt Kadet Korpusu'nda Resey Federasya'nın Başkurtistan'dan atkalangan okutusuları, Мәгариф aldığıları, Resey Federasya'nın en yaxşı okutusu, Başkurtistan'ın en yaxşı dil hem edebiyat okutusu, yıl okutusu konkursu yeniçileri, Başkurt dili dersligi hem metodik kullanma avtorları, fen işmekerleri, әлгі günde bir ofisiyer terbiyesi bir, harbiy operatsiya zonasında o'zining burusin o'taydi. Ataysalga hizmet итәбез. Bizde ruh, her balanın көңеліне ruh urluğu, sessiz
белсәбез. Кадет булу һәм кадет антына тугры калу безнең укучыларыбыз өчен иң югары бурыч. Атайсалга хезмәт итәбез. Бездә талант. Безнең кадеттар физик юнәлештәрдә көчле. Әдәбият, тарих, йорт, бию түгәрәкләрендә шөгыльләнеп илһам алалар. Һаумахамакия, Урал батыр, Башкортстан ынелары, Алтын тирмә, илһам шишмәләре кебек конкурсларда катнашып, югары урыннарны яулайлар. Атайсалга хезмәт итәбез. Үткән елгы уку һөҗүмтәләре буенча Башкорт кадет корпусы Волга буе федераль округында беренче урын яулап, беренче дәрәҗә диплом һәм штандарт белән бүләкләнде. Үрләйһе үрләребез алга әле. Биргән антыбызга тугры калып, Атайсалга хезмәт итәбез. Ağası kim uldurta, makalda davamın yalanır. Kilah Horov, укытусы ниндәй гүзәл исем, кеше итеп һине әзерләй, тормышты был көрәксәһе итә, кескенәнән һөя әзерләй. Был шигырь юлдарның авторы һәм шигырьнең исемен язган. Республикаларының Салават Юлаев исемендәге дәүләт премияһы нисәнче елда тапшырыла? Кылма бит, талсыбыртай, нәфистәһин. Киләһе 2 елын гына язабыз. Киләһе Хоров, өйәргә бәйләп кымыз алып йөрү өчен хезмәт иткән һавыт нисек атала? Киләһе Хоров, яңа федераль дәүләт белем бирү стандартларын тормышка ашырудың төп методологик нигезен нимә тәшкил итә? Башкортстанда территория буенча иң бәләкәй район. Төшерелгән. Куян. Куян инде төстә. Ак төстә тимәк, ак куян. Икенче күрәттә нимә күрәһегез? Мамык, хөрмәтле коллегалар, әйдәгез хәтта мәликәтләргә ярдәм итеп җибәрегез. Мамык ниндәй була? Йомшак, афарин. Тимәк, ак куян, йомшак куян. Был күрәттә?
ve eğlenip. Buna girme bizi oyunga sakıra. Eyde gidelim oyna balaya. Mühürlük balalar. Ninde oyunayız? Bizdensiz tahmin ruh dirmedi. Men oyun avluda yatqanda do'stlarim eng shakli yuradi. Ne bilib? Voyman, yerli mi geliyoruz? Ana shunaqa yardamchi. Bugun shahaylaymiz. Men hali shunaqa. Ya, erkek. Ah, so'q, qara so'q, atlardan yurib. Sen men Görüp indi anlaşmakta. Ya, yumaklı yani. Eğlenme oyunu devam edelim. Eliye baktı, Eliye geldiğine basıyorum. Şu yukarıda, komşumda mahdur. Başkurt dilinde hüleşen. Valalar, bal şirin var mı ne bileyim, ne gidiyorlar bir de geliyor. Bu memleket bileyim. Başkurt dilinde birleşen, Başkurt dilinde, mine yeşe utanıkların Başkurt yerinde. Ay, ninde maduriyeti başkurt sayılaşayız. Şunday ballar baksağı kuberek bulun yine. Şunday helekli ustazlar kuberek bulun yine. Şun sakta dilim yeşey, hem yeşeyesek bir. Allah dilli akıl, nime yatan şu bulur. Klasta türlü ebelikte bağlar oturar. Şuna göre derste, okutusu, türlü alımda hem metotlar bilen uyuşturar. Her bir günde modul teknoloji yardımında bilim biriu keng kullanılan. Bizim rayonun okutucuları modul teknolojisinden ilgilenip, ustalık klasın emirlenip. Birincisi modul, aile hem halk pedagogikası. Башкорт халкының күренекле мәгърифәтчеләре Мифтахетдин Акмулла, Ризаетдин бин Фәхретдин, шулай ук галим һәм укытучысы Сухамлинский әйтүенсә, дөньяга иң кирәкле, үзенчәлекле һәм кабатланмас эш бар. Ул да булһа гаиләле кеше тәрбияләү. Шуңа күрә башкорт гаиләһендә тәрбия иң югары кимәлдә булырга тиеш.
туган тел кадерин аңлап, тарихын, йолаларын, гөреф-гадәтләрен, шәҗәрәһен белеп үскән бала гына киләсәккә өмет бирә. Атанан күргән ук янган, әсенән күргән тун бескән. Уягында ни күрһә, усканында шул ди башкорт халык әйтемнәре. Мин 4 бала атаһы, һәр балам аркалы, башкорт төрле, тәрбияле һәм иманлы. Бындай тәрбия бирү нигезе халык педагогикага. Иманлы балалар тәрбияләү безнең төп бурысыбыз. İkinci modul oyun alımı. Только я их обвиняю и редкогенге меня. Сыныпта булган вакытта балаларыбыздын тили ташышлар яңгырай башлады. Балаларыбыз үз телендә еркин сөйләшә алмый. Әсә телендә саф, матур, басык сөйләшен өчен баланың күңелендә туган телен өйрәнү теләгеннән уяту кирәк. Бала гүрлек тартыру өчен уен алымдары бик кулайлы. Һәр бер дәресебездә уен алымдарын кулланырга тырышабыз. Башлангыч класс укучылары бармак уендарын бик яратып башкара. Әйдәгеләр без уенны уйнап алайык. Был бармак улатай, был бармак эләсәй, был бармак атай, был бармак әсәй, был бармак мин, был минең гаиләм. Афариннар, молодцы. Рәхмәт. Яшелсә ям. Бер күз менән нимә варттык. Был нимә күп уендар, күп дидактик уендар балаларның уйлау уңайын үстерә. Хәтерен, игътибарын арттыра. Мәсәлән, кәрсә, карават, өстәл, утыргыз, кием шкафы бер күз менән ничек әйтеп була? Афариндар. Яшерәм яулык, ак тирәк, күп тирәк уендары балаларның күңел биреп, зур теләк менән башкара. Яшерәм яулыгым, яшел кайын артына, ирелмәйсә халык итәмдер итәшем артына. Üçüncü modul akıl işmekemlerin etaplar boyunca turnuşqa aşırı texnologiyaһы. Баланы бәләкәй сактан туган теленә ихтирамлы итеп тәрбияләһә, ул белемгә омтылсан, телегә сирәк, кеше белән алышсан булып үсә. Башлангыч сыйныфтарда бала эзләнүдә аша яңадан-яңа асыштар яһай. Аң кимәле үсеше акыл туплай башлай. Так ошол сырда баланың акыл эшмәкәрлеге этаптар аша формалашала инде. Мин үземнең максатымды милли мәгариф буенча ресурсындагы башкорт телен хаклау һәм үстерү оешмаһы, башкорт телен кадерләй һәм башка интернет селтәрендәге сайтларга, төркемнәргә таянып тормышка ашырам. Башкортстан укытучы журналын дәресләремдә еш кулланам. Шулай Аманат, Акбудат журналдары яшьмә гәзите белән тыгыз бәйләнештә эшләйм. Dördüncü modul һаулык һаклау технологияһы. Укучыларның һаулыгын һаклау һәм ныгыту өчен һаулык һаклау технологияһы онытырга ярамый. Шуның өчен башкорт теле дәресләрендә физик күнекмәләр эшләү максатка ярашлы. Мәсәлән, Айгөл Ягапарованың дуслык белән шаярмәдәр әкияте. Бында Терпе менән куян ни эшләйләр? Терпе куянды болган биреп сыгара, куян югырып каса. Артабан яки ошо күнегә безнең авыл нинди агас исеменән алынган? Тал базы, тал. Тал агасы үтенде. Тал исә Әйдәгез хәзер күзләр менән һандар буенча һүдиәйек. Нинди үз килеп сыга? Хәрәкәт, афарин. Хәрәкәткә бәрәкәт. Рухи яктан да, физик яктан да һау сәламәт бала тормыштың ямен тоеп, шөкер итә белә. Beşinci modul proyektlау технологияһы. Балаларды эзмәтлекле эшләргә өйрәтүгә проект технология бик нык ярдәм итә. Улар иң танылган проект эшләр улар язучыларның, шагыйрьләрнең тормыш һәм иҗат юлына арналган презентациялар, лингвистик күнегүләр. Балаларның иң яратып башкарган эшләренең бере ул
Шигырь итмәткән һүрәтләргә һалу. Менә карагыз әле һүрәтләргә, бында нинди шигырь яшерелгән? Кем әйтә тиз генә? Мөхәббәт тагы. Яшел тагы. Рәшид Назаровның нинди шигыре? Мөхәббәт ул әйтерһең дә утлы яшен. Һанап карап тормай һич бер кемдән яшен. Проект эше ул бер көнлек эш түгел. Балалар буны аңлап, үзләренчә эшләйләр, үзләренә талапсан, түземле һәм сабыр булырга өйрәнә. Алтынчы модуль белем алуга ынтылыш тәрбияләү. Укучылар ихласлы, кызыксыну менән килеп тиләр. Башкорт халык иҗадының кесе фольклор жанрларына мөрәҗәгать итәбез. Дәреслектәрдә халык иҗадына зур игътибар бирелә. Халык йырдары һәм әкиятләр, көләмәсләр һәм тирәк хисләр, мәкаләләр һәм әйтемдәр, йомаклар байтак кына урын алып тора. Әйдәгез хәзер тирәкле әйтеп карайык. Тактага игътибар. Һездән Зөфәр Бөдрә булһа, артадан дәвамын исеп, Бездән Зөһрә Бөдрә. Әйдәгез әүдәбрәк, шәбрәк итеп әйтеп карайык. Һездән Зөфәр Бөдрә булһа, бездән Зөһрә Бөдрә. Һездән Зөфәр Бөдрә булһа, бездән Зөһрә Бөдрә. Бына шундайлар тирәкләр, мәкаләләр һәм әйтемдәр, йомаклар баланың зирәклеген, фикерен, телмәрен үстерә. 7нче модуль балаларның кызыксынуы буенча мәдәни тәрбия бирү алымы. Балаларның кызыксынуы буенча мәдәни тәрбия бирү әдәпле кешене формалаштыра. Баланы шәхес итеп тәрбияләү өчен төрле мәдәни саралар, класстан тыш сараларның роле зур. Мин алып барган түгәрәкләргә балалар әвден һәм инде күңел биреп йөриләр һәм баланы әдәпле шәхес итеп кенә тәрбияләүдән бигрәк уларны кызыксындыра белергә кирәк. Чөнки улар бу түгәрәкләргә күңел биреп өчен шуның өчен инде без алар белән төрле уеннар, төрле күнекмәләр үткәрәбез һәм хәзер һәмин мәгълүмат тәкъдим итәм. Бая гына ишеттек бит инде. Ак куян, йомшак куян бергә кунакка килгән. Әйдәгез бергәләп шуны кабатлайбыз. Ак куян, йомшак куян бергә кунакка килгән. Хәзер инде актерлык хәләтләрен үстерергә буларак безгә инде төрле интонация белән, төрле хәрвакыйга белән укырга кирәк. Хәзер инде укыйбыз, шатланып, безгә якынлык килә. Әйдәгез. Ак куян, йомшак куян бергә кунакка килгән. Куйрыгы кыскарт кына, колагы ергә тигән. Һәм инде хәзер инде гайбәтсе булып әйтә. Ак куян, йомшак куян бергә кунакка килгән. Куйрыгы кыскарт кына, колагы ергә тигән. Иң әүвәл кирәклеме иман дигән. Ахирәт эшләренә иман дигән. Икенче кыйммәтлеме күңел дигән. Күңеле булдык әдәмдән түгел дигән. Üçüncü kıymetleme akıl diyen. Akılsızda tövfikkarla takır diyen. Üçüncü kıymet diyen. Her kısırlıkta iman diyen. Üçüncü kıymetleme edep diyen. Edep diyen, müfəbbətgə səbəb diyen. Altıncı kıymetleme sabır diyen. Üçün mağdur sabır diyen. Yedinci kıymetleme ihlas diyen. İhlaslıkta dışı sabır diyen. Akıllılar şöhüdde bilhə kərək. İman, akıl, ədəb, ihlas, yoldaş diyen. Bizim rayonun okutuşları kullanılan metodikaları hem alımlar birleştirilip moduli texnologiyaga negiden təşkil etdi. Şulaydı her moduli tuğan dilin bilgen, ilhiyar, aldığını qarşılı, milleti, tarixi bilen gururlangan imanlı bala tərbiyelewge yöneltildi. İğtibarınız için zor rəhmət. Biz Niyakar rayonu komanda Hilden rayonu master-klass o'tkazsak biz. Uning nidey temaga bag'ishlanib anglar uchun
кыйssa таңлап китегез. Ул сәй илаһы дип атала. Ошоның яһаган сәйләре, башкорт сәй сиргә ярата. Танышырдармы? Әлбиттә. Сәйгә кагылышлы әллә күпме гөреф гадәтләребез, йолаларыбыз бар. Уны яһау тәртибе үзе бер сәнгать. Бүген сәй илаһын өйрәнәбез, тине укытучы һәм үзенең укучыларына сәй илаһының нескәлектәре үрәтләгән төргәк бирде. Укучылар төргәктә язылганды тикшерә, өйрәнә һәм бер-бер артлы укытучыга аңлагандарын һөйләй. Тик һуңгы укучы бер нимә лә әйтмәй, сәйнекте ала, сәй илаһының бөтә кагыйдәләрен үтәп, сәйде кайната һәм укытучысын һөйләй. Һинең хикәяң иң яхшыһы булды, дип мактый укытучыһы. Һин мине тәмле сәй менән куандырдың һәм иң төп кагыйдәне аңладың. Укыганыңды түгел, аңлаганыңды күрһәттең. Һүзләргә караганда гамәли эштәр һәр вакыт көчлерәк һөйләй. Хөрмәтле коллегалар, укытучы эшмәкәрлегендә ниндәй методик алымнарны кулланды? Әлбиттә, уйлаулы эш, практик белемнең әһәмияте шулай бит. Һәм заманча тел менән әйткәндә, белемне тормышта куллану һәләте ничек атала? Әлбиттә, бүген безнең мастер-классыбызның темаһы башкорт теле һәм әдәбияты дәресләрендә функциональ грамоталы шәхес тәрбияләү. Функциональ белемле булу күп яклы төшенсә. Шуларның беренә уку грамоталыгына тукталып китәбез. Бүгенге цифрлаштыру усырында укучыларның укый белү һөнәрен үстерү аеруча әһәмияткә ия. Белем бирүдән ниндәй генә предмет өлкәһен алһак та, беренче чиратта аңлап уку, укылган текстан кирәкле мәгълүматты аера белү һәләте кирәк. Шәхестең рухи әхлакый сыйфатларын формалаштыруда текст белән эшләүнең роле зур. Бөек педагог Константин Дмитриевич Ушинский, әгәр һеҙ һөйләшергә теләмәгән классҡа инһәгеҙ, һүрәттә күрһәтә башлағыҙ һәм класс һөйләшә башлар. Ә иң мөһиме, ирекле һөйләшә башлар дигән. Беҙ, хөрмәтле коллегалар, һүрәттәр урынына һүҙҙәр болоты ҡулланабыҙ дәрестәрҙә. Һүҙҙәр болоты уҡыусыларҙың уҡыу грамоталығын үҫтереүсе алымдарҙың береһе. Был алымды төҙөр өсөн интернет селтәрендә төрлө сервистар күп. Шулардан иң яҡшы бушлай сервистар исемлеге, хөрмәтле коллегалар, һеҙ слайдта күрәһегеҙ. Был программада башланған эштәр ғәләти булмаған, ҡыҙыҡлы һәм ассоциатив фекерҙәрҙе үҫтереү өсөн бик файҙалы. Ошо сервистарҙы ҡулланып, беҙ һүҙҙәр болото төҙөнөк. Һеҙҙең алдығыҙҙа, бына хөрмәтле коллегалар, ниндәй әҫәрҙән, ниндәй геройҙарҙың ҡул эҙҙәре икән? Әйтеп ҡарағыҙ әле. Өс-Баған апай, авторы кем? Киләсәк алымдар ошо эҙҙәргә бәйле буласаҡ. Һеҙҙең иғтибарығыҙға тәҙрә алымы. Бик тә ҡыҙыҡлы алым. Уҡыусылар әҫәр геройы урынына үҙҙәрен ҡуялар һәм тәҙрәгә ҡарай. Балалар тәҙрә аша күргәндәрен яҙа. Шәп эшләп сыға. Әйҙәгеҙ, Шәрифулла образы аша тәҙрәнән тирә-яҡҡа күҙ һалабыҙ. Нимәләр күрәбеҙ? Бөркөтлө ауылын, Ҡырыстау, Малайҙар, Афариндар. Хөрмәтле коллегалар, һеҙ эш һөҙөмтәһен презентациялар күрәһегеҙ. Хәҙер мин һүҙ алымы менән һеҙҙе таныштырып китәм. Был алымдың маҡсаты геройҙы күрһәтеү. Геройҙы ҡыҙыҡһынау өсөн, уның тышҡы ҡиәфәтен, эштәрен күрһәтеү өсөн дә бик уңайлы. Күрәһегеҙ бит, һүҙ һүрәтендә перфекттәр ҙә бар. Һеҙҙең алда һүҙ карточкалары ята.
Шунда өс тагын әтәнең төп гөрі булган Абдулланы алайык. Итәкчелек мө барыбыда? Һәм гөрегә кылык хырлау яһап кирпекләргә юл куяйык әле. Әйтәгез әле, тышкы кыяфәте, әйтерһегез, тышкы кыяфәте. Yapmazsınız, elbette. Rahmet. Eski duruşu? Aferin, aferin elbette. Huluk filmi? Aferin kolegalarım. Şimdi buna ekrana ihtibar ediniz. İşte hüdümdəhi hüdünündən. Bu alanda edebi oku dərslərində gene tügül. Boşkurt dili dərslərində də, izlajeniyadır ədirləyəndə də, hüzdük mən işləyəndə də kullanıb büyük otuşluq. Социаль селтәрдә әдәби герой алымы. Әхеп, әгәр дә ниндәй дә булһа, әдәби геройның социаль селтәрдә үз сәхифәһе булһа, нисек булыр иде дип күз алдына китерәһегезме? Мәсәлән, Айдарның бәйләнештәр селтәрендә яки башкаларында теркәлеп, шәхси сәхифәһен асһа, ул нисегрәк булыр иде икән? Әйдәгез күз алдына алайык. Бұл гадәти булмаган кызыклы бер алым. Слайдка игътибар итәбез. Унда һез бәйләнеш селтәреннән буш сәхифәне күрәһегез. Әфәзәт бер геройды алып, уны тулыландырайык. Айдар образы тинек. Уның турасында бөтә мәгълүматларны тултырып сыгабыз. Уның туган урыны, әйтегез әле, дөрес, афариндар. Гаилә хәле, әлбиттә, телдә, кызык хынылдары, яман итеп йырлай. Афариндар һәм талсыбыгынан мурда менән, уры менән шөгыльләнә, әйттекме? Афариндар. Дуслары. Әйе. Тагы слайдка игътибар итегез. Бuna эшебезнең һөдемтәһе. Буны дәрестә эшләп бетә алмаган соракта өйгә бирергә мөмкин. Hürmetli kolegalar, ihtibarlıqlar, ev alımlarını kişinin yaptığı yaxşı ildər qalırğa tiyişdiyen ışanısının işimizni başlap vereyim. İştağan yürüyləri nindey yaptığı yaxşı ildər qaldırgan, ular nindey əhəmiyyətli işlər başqargan, okuslarını ender yürüyləri ninde ürədə, əydədir, hüddünlə birgələşib, buş ildərdi qıldırayıq. Təqdimləriniz Әйе, туған ауылы яраталар, туған табиғат бейті. Дүр-дүріз, афарин, рәхмәтіге. Әйе, нендей матыр күдер, әйе. İltibarınıza okuslarının işi. Bu işte türlü formatta vakit aralığını bildirerek turmuşda da kullanılan mümkün. Mektep turmuşunda mesela okulsu, klas, mektep. Vakit aralığını bir adına olurlar mümkün. Ay, okul sireti, yaki okul yılı, yaki kanikular olaylı bitinde, yaki kanikul vakitini alırlar, yaki bir yılda alırlar mümkün. Şunay bu ikinci formatta, olarak formatta gaile, avul, tuğan avul, rayon, Ataysalabız, Башкортостан. Büyük pedagog Vasiliy Sukhaminskiy aytgan ko'zim har birimizni uylantiriga tegishli. U aytgan kishining iz qoldirilisin duo. Buna o'sha povestdagi kıvıt, hurmatli kollegalar, hep o'zingizning yashagan yeringizda, rayoningizda uni maturlab o'tirgilik uchun nendey ishlar boshqarasiz? Hurmatli kollegalar, nendey şenbe üyeleri, ekolog aksiyalar, irikmenler işmekarlığı şulay bey. Yeşil Башкортостан, park marşları, aksiyaları, şişmelerde dolardı, büyük yaxşı rahmet. Rahmet kollegalar, Ataysalabızda motorlау, tüdüklendiriu, en birinci planda olurga tegiş.
Шулай итеп, бүген уку грамотлыгы буенча күрһәткән эш алымнары башкорт теле һәм әдәбиятын укытуда, шәхес тәрбияләүдә, укучыларны белемнәрен тормышта кулланырга өйрәтә. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Dik eseylerde yok uğa dinde, eseyler hüde, in matur hüde, eseyler hüde, in nadlı hüde. Ular bireler, in dürüst kengeş, ular bulalar, in yakın sirdeş. Esey, dur kireferim, emindeyteren büyük мәгәнә ята. Әсәй, ниндәй надлы, матур, ягымлы яңгырай. Республикабызда төрле милләт халкы яшәй. Башкортлар, әсәй диһә, татарлар, чуаштар, француз телендә, итальян телендә, İngiliz dilinde, her millet bu eserden, bu dilinde yağımlı, matur itirimleşir. Eser, baba taba, terbiyeley, okuta, dünya meşakkatlerini alıp bara, ucalık işleri güder. Yukka gına dünyada nur sesi yer oldu. Yukka gına hoşumaz eserlerdi, ayak hakkında bir eğitmeylerdi. Her gündün eseri birev var. Doğan ilde birev. Hürmetli il zatlarımız doğan ilde haklagan göğe. Eseylerdi haklarga kere. Peki, eser hakkı demir hakkı. Elbette, Başkurt edebiyatında eser obrazı ürünselimli oranda gider. Eseyde uların balalarına büyüğü, bakımda, durakında bir akaller, eğitimler var. Eylegelerdir, hürmetli kollegalar. Eseyler durakında yine eserler varlığın kaçırgen düşürükteyiz. Esey, Hürmetli kaydedeler, bugün de şunday eserlerden birinde durağından iyileşesektir. Nisi gülbaydığı kimdi, ninde eser o? Afarin, eyyet, Rauha minyatürlü nömrətür şikəy yükətləri. Əgər Kros'un zalımı yardımında əsərdə dil durağında büyüklarmanın asıqlayır. Urdala yavra keçiriklər. Ul haldar. Hüyüklü ul yavda yaralanar. Hürmetli atay. Aile başlığı. Kötüsü ordinға layık olar. Bu elbette Habibullah Sefiyullah. Habibullah yolda yaralanıp baykaz, tabipler davalaudan ümitlerini verir. Şu vakitlerde onu ayakta bastırar. Eserde. Hürmetli kollegalar, eylerin süntriğin alımı yardımında eserdeki Esey obrazına toxtalayır. Esey, o nindey? Sabır, düdüklü, Esey ne işleyir? Ümitlenme, İngilizce, sabır ite, davalay. Hem eylerin gelini hüylettirik. Esey, yaralangan ulun, ümitin ölmeyinse, metruşke yardımında kurba, kımı diserip ayakta baktırar.
Һәм ул әсәй бүгенә синоним эзләйт, әсәй ул иң кадерле, иң якын кеше. Рәхмәт. Hürmetli kollegalar, edəgər əsəy obrazından mətruşkəyə paralel üstərib istəyir. Əsəy neyindəy o? Bu ətəqəlin də bu da. Şəfqətli, sabır, mətruşkəyə bilir. Neyindəy dəruləni? Bağlarım türlü edəl ötələ, mi? Əsəy anlamaq, avlıqlara girişmək, mətruşkə, Qoruluqla gelişmək, əsəy yazlay mətruşkə. Şulay yapay, həm əsəy bala bunun üzün güreşə mətruşkə, bala üzünə deyə. Rəhmət. Bədə, yavaş avruqlarından xalqlaq, zaman avruqlarından xalqlaq, məzlərdən əziz əsəyliklər. Şulaydır, mətruşkə, bizdə əsərlikdə qıl ifadələr. Şulay, dünyada var avrudan davalaq ürənləri var, xalqına etməklər. Darı ürənləri dışının analizından bir qul fayda getirər. Bizdə üddətlərdə, səsgələr, yapraqda, dışrət göz birə, dərd etmək, qavumdura. Tibbi tələbənin samanlığına, ürənlərdə bilirlən gezrar, şartqullarlıqlar gerək. Şunun qızı, bunun qızı, bunu bilir qızı. Bütün kaderli zaman teknolojileri aşağı bir tip sabır yaptılar. Buna kadar aldığımızda kuvatör, şu kuvatör aşağı başka bir eğitimin saytına inip Türkçe tarafında gerekli maklumatı aldırgan mümkün. Ancak bunun Türkçe için bu illerde saplandıran valiler. Şuna göre şu ыңғайменен түрде ауырмасқа жақсылап мәтрүшкесі. Сәлі іскенде мәтрүшке еттелігінде туған аттарыңызға, туған күніңізға, әмлейді әселерге қайту істерім. Құрметті коллегалар, біз барлығында әселерімізді жақсыласып деген әселер байрамымен айнан Иңтәүгә бу текстның укучыларны текстның таныштырырга тиешбез. Аны төрле эшләр була. Укучылар текстны үзләре укыйлар, я укытучы укый. Укучыларны кызыксындыру өчен заман технологияларын куллану бик отышлы. Бүген безгә янага Хомай киләсе. Хомай, безгә Стәрлебаш районының билдәле шәхесләре турында һөйлә әле. Стәрлебаш районы Оралтаудан көньяк-көнбайыш җитәгендә, Өфенәньдә 2 сакрым алыклыгында урнашкан. Стәрлебаш җире үзенең мәдрәсәләре менән дан тоткан. Үз заманының билдәле шәхесләре төрле яктан килеп анда белем алгандар. Улар арасында Мирсәлих Бексурин, Гали Сукырый, Мифтахетдин Акмулла, Салават Юлаев табылган. Шуңа туган еребезде элек-электән мәгърифәтле төбәкле йөрткәннәр. Һәр төбәктән хукланып, горурланып йөрдек шәхесләр бар. Стәрлебаш җире анда кешеләргә бай. Мәсәлән, Хәлки авылында Башкортстанның халык шагыйре, атказанган мәдәният хезмәткәре Равил Шамас туып үткән. Ошол авылда билдәле шагыйрь-сатирик, Акмулла премия лауреаты, күп еллар Һәнәк журналында хезмәт иткән Фәйзи Умаров та туган. Шифалы Бишкамак чишмәһенең һавын искән, Иске Калкаш авылы егете Флүр Галимов та атайсалына хезмәт итүдә күп көс салган язучы. 2021 елда сыккан Генерал Шаймуратов тарихи романының автор буларак билдәле ул. Башкортстан газетында, Агыдел журналында озак еллар баш мөхәррир вазифасында хезмәт иткән язучы, драматург Рәлиф Кинябаев та безнең якташыбыз. Кабыккавыш авылында туып, тәүге белемде үз атайсалында алган шәхес хәзерге көндә Өфедә яшәй. Тарихта кеше тудыра, аның халыкның данлыклы улдары, акыл ияләре кул, зәһен кесеннән яна. Уларның исемләре тарих битләрендә һакланып кала. Шундай данлыклы батырларыбыз Советтар Союзы геройлары Сафа Хәсәнов һәм Абдулла Әхмәтов. Якташ геройларыбызның исемләрен мәңгеләштерү максаты менән Ялембәт авылының орта мәктәбенә Сафа Хәсәнов исеме бирелде. Шулай ук Луганск өлкәсе Краснойлыч каланың 29 мәктәбе лә уның исемен йөртте. Текстына танышкас, уның хикмәтлеге буенча эш башлады. Беренче алым. Текстта асып-астан биргән мәгълүматын таба белү. Буның өчен укучыларга текст түнәм эш бирәләр. Беренче һорау. Флүр Галимов нинди шишмә һавы эсеп үткән?
Әйе, дөрес. Икенче һорау. Рәүл Шаммас кайһы авылда туган? Дөрес. Рәхмәт. Кайһы мәктәп Советлар Союзы герое Сафа Хуҗа улы Хәсәнов исемен йөрөтә? Дөрес. Кабакош Стәрлетамак калаһы велосипедчыларның башкала икәнен беләһегезме икән? Бездә итәктән төшкәненнән алып, таяклыһына тиклем 2 тәгәрмәстә йөрдерә. Безнең калабыз башлыгы Рөстәм Фәрит улы ошыга өлге булып тора. Хөрмәтле тамашасы, велосипедта йөри беләһеңме? Бына бернисә кеше белмәйдер ди. Әйдә сыгыгыз әле шунда. Бына һәргә 2 инструктор, безгә һәр дигәнсе велосипедта йөрергә өйрәтәбез. Әйдәгез рәхим итегез. Сажида ханым инструктор нәмә һөйләй икән? Руле ныклап тотынырга кирәк. Бына бер тутыргысына авыл итмәнесен 2 секунда куябыз. Педалина шулай куябыз. Велосипедның корылышын аңлата бит. Зөбәшәт ханым һәр кайда? Һәр кайда киттегез? Хөрмәтле коллегалар, ни өчен һәр бинада 2 ситуация бар? Тәгәрмәстә велосипедта янынан уйлап сыгарга кирәкмәй, бары тик уның менән өйрәтер өчен төрле осталыкларны кулланырга кирәк. Безнең эштә шуга аваздаш. Балаларның белеме төрлесе булган күк, һәр остаздан ниндидер бер эшкә төрле алымдар кулланырга таләп ителә. Хөрмәтле коллегалар, балалар белән эш иткәндә төп проблема нимә? Әйе, тел мәсьәләһе ысынлапта һәр менән килешергә мөмкин, ләкин бит балаларны бөтенләй укымай дип әйтеп булмай. Уларны дөрес әйтәһегез, әдәби әсәр укырга кызыксындыру өчен һәр укытучысынан осталык таләп ителә. Коллегалар, һеҙҙең өсөн 10 минут етә микән исемле осталык дәресе? Хөрмәтле коллегалар, хәлдәрегез нисек? Кәйефтәрегез нисек? Без һүрәттәр көтәбез, һәм дә алдан ук әйтеп куям, ошо һүрәттәрҙе нимә берләштерә? Дөрөҫ! Ниндәй премия, ни өсөн? Ни өсөн? Ишетмәйем, ҡысҡырыбыраҡ, ниндәй әҫәр? Бер ғүмер етмәй икән. Шулай итеп, бөгөнгө оҫталыҡ дәресе Шәһит Хоҙайберҙин исемендәге премия лауреаты Мөнир Ҡунафиндың бер ғүмер етмәй икән әҫәренә нигеҙләнгән. Иғтибар. Ишетте туҡылдатып көлгәйҙем. Бында йылы алтын тышта ҡалды булып. Иҙән аҫтарына балалар уйынсыҡтары тегелгән. Иң тәүҙә шул күҙгә салынды һәм рәхәт булып китте. Тимәк, ғүмер дауам итә. Тормош ҡайнай. Мейес йылы хәбәрҙе. Бәлки генә ҡырсыҡ йүгереп килеп ҡаршыға тоҡтаны. Өҙөләп ҡараны. Был очерк үҙенең беренсе юлдарынан уҡ иғтибарҙы үҙенә йәлеп итә һәм ҙур ҡыҙыҡһыныу уята. Мәҫәлән, ошо һөйләмгә ҡарағыҙ әле. Бында йылы һалҡын тышта ҡалды кеүек. Ни өсөн автор кеүек һүҙен айырым һөйләм итеп сығарған? Һәм бына ошондай һорауҙар әҫәрҙең башынан аҙағына тиклем бик күп тапҡырҙар барлыҡҡа килә. Коллегалар, әйҙәгеҙ беҙҙә һеҙҙең менән ни өсөн тип башланған ошо әҫәр буйынса 5 һөйләм уйлап ҡарайыҡ. Рәхим итегеҙ. Коллегалар, әүҙе берәп. Ни өсөн етмәй икән? Рәхмәт. Рәхмәт.
Әйе, ни өчен өйдә проектлардан башлана? Ни өчен балага автор Әйе, рәхмәт. Ни өчен икеләнә? Рәхмәт. Әйткәндәй, һез беләсезме, был әсәр, был очерк интернет селтәрләренә караганда 7 миллиондан ашу кешенең игътибарын үзенә ялып иткән. Коллегалар, был әсәр нимә менән үзенә шул хәтлем аудиторияны ялып итте икән? Заман герой сынапта, бында төп фигура ул Фәнис. Геройдың образын бер тулыгынса асыр өчен уның телләренә игътибар итәбез. Ошо һөйләмнәргә игътибар итәйек әле, укыйк. Укыгыз шу һөйләмнәрне. Сынапта игътибар итәйек әле, ниндәй һүден варианттары кабатлана? Дөрес, әсәй һүденең диалект формаһы. Һәм ни өчен ул ошондый формалар куллана? Әнкәй, әнекәү, әнеү. Нимәне күрһәтергә теләй? Сынапта иркәләр, яратуын, һөюен, мөхәббәтен һәм менә герой безнең герой әсәй һүденең диалект формаларын кулланып, көньяк төнбаш диалектының тәкъдирләренә хас һүзләрен кулланып, үзенең якын кешене, яраткан кешене сикер һөюен, мөхәббәтен, яратуын белдерә. Батырлар яулаганнар. Ә ниндәй кеше батырлыкка бара ала, хөрмәтле коллегалар? Шулай. Хөрмәтле коллегалар, игътибар экранга. Бында безнең өс образ әсәй Фәридә ханымның, укытучысы Айгөл Мәдәрисованың һәм дусы Айдарның күзләре бирелгән. Һәм уларның безнең төп образ Фәнис, очерктагы төп образы Фәнискә кылыкырлама. Без бұл эш түрен ошылайрак башкара алар идек. Әсәһенең укытучысы һәм дусының күзләрен тоташтырып дип әйтер идем. Тик мин хәтта үземнең Quizlet платформаһына алып сыккан килә. Ул Quizlet платформа интернет сәтләрендә. Һәм шул Quizlet платформаһының бер генә эш ысулын һәргә тәкъдим итәргә идем. Бана бұл Quizlet платформаһында флеш-карталар һәм шулай уку модульлары төзергә була. Мин башкорт телен дәүләт телен укытучысы буларак, башкорт телен дәүләт теле укытара, мин бұл флеш-картаны дәресләремдә өйгә шикеп биреп кайтарам. Укучыларга охшай, мин бында 7 терминдан да артык куйдырырга тырышмайм. Һәм бана бүгенге безнең әлеге осталык дәресенә кагылышлы, менә мин дә монда Мөнир Кунаевның ошо әсәреннән үстен термин алдым, үз һөнәр һәм үз образ. Әгәр дә бана ошо флеш-картага бассак, бу кемдин күзләре икәнен күренә. Менә дусы Айдарның, менә мин өстенмен, бу өченчеһе, икенчеһе, беренчеһе. Тик мин һәргә бүген хайлап алу дигән ысулын күрһәтергә итәм. Уенды башлайыкмы дип килеп сыгырга тиеш бында. Уенды башлайбыз. Күрәһегезме, әсәй, дусы Айдар һәм укытучысы һәм шуларның әйткән һүзләре. Әгәр дә без һөйләмдәге дөрес тоташтырһак, Устын ине, атылган ук ине, авылдың ямине, техникамы телен аңлайын. Кемдин күзләре уйлайсыз, хөрмәтле коллегалар? Әсәһенеке ысынапта дусының күзләре, дусына басам һәм ошо күзгә басам, күзләре югалды. Әгәр дә укытучыга басып, менә был күзгә баса, шаян да ине, теренек тә ине югалды. Әгәр дә без дөрес басмак, улар кызыл итеп янырга тиеш. Минем осракта бит дөрес итеп бастым. Шулай итеп, хөрмәтле коллегалар, Фәнистең герой булып формалашуында сынапта иң тәү сиратта туган йорт, туган егет, гаилә, остаз һәм дусларының йогынтыһы бур икәнен без менә карап үттек. Кадерле коллегалар, бүген без үзебезнең халык дәресендә креатив фикерләрне үстерүне берничә алымда күрһәттек һәм бер әсәрне төрле яклап асырга тырыштык. Безнең хезмәттәшлектең һөгүмтәһе безнең алда. Нимәгә охшаган ул? Китап төшеп килә. Баннер, афиша, реклама, китапка бәлки рекламалар. Сынапта бындай
эштен проект эшенә күпәйтә була, электрон вариантта камиллаштырырга була. Һәм бундай эшләр менән Рәсәй кимәлендә төрле конкурсларга катнашырга була. 10 минут içinde велосипедте yürüme öğreti aldın mı? Her kim yaptı? Öde bilir. Bizim sırakta hürmetli tamaşası, hürmetli konkursta katnaşıcılar, sizge tilekteşlik için zor rahmet, iyi mühim bizden aralaşır hem hürmetteşlik. Rahmet, havlu. Kadirli Rüstem Kamiloviç, kollegalar, jüri a'zolari, meni qadrli o'qituvchilarim, tarbiyasilarim, hech shu tiklim ixlos sig'idi. Bugun o'zingizning bilimingiz bilan, fikringiz bilan, bo'lgan tajribangiz bilan bir nihil, bir silhil, bitta ko'nglingizni asib olib o'rtoqlashdingiz. Zo'r rahmat. Шулай итеп, Остаз Республика конкурсының бүгінгі зонал этабының бірінші орынын Башқұрт кадет корпусы яулады. Әйдәгіз сәхнәтіне рәхмет етіңіз. Башқұрт кадет корпусы командасын біз ихлас көңілден құттықтаймыз. Һәм шулай жюри ағзаларының қарары менен шулай ошо тигез бал менен бүгін бірінші орынға Сәлі Тамақ қаласының командасы лайық болды. Әйдәгез, рәхмет етіңіз. Сәлі Тамақ қаласының командасы, рәхмет етіңіз. Шулай бірінші орын яулаушылар, бүгінгі команданың жеңімпаздары, бүгінгі ойынның жеңімпаздары. Башқұрт кадет корпусы һәм Сәлі Тамақ қаласы командаларын біз Үфі қаласында
финал ойынында 14 декабрь күні көтіп қалабыз. Һәм онда ла хынат масығыр деп ышанабыз. Алкыштарды ерлемейбіз біздің еңгізілерге. Әбіз бүләкләуді давам етәбіз. Сәуреттің әхедің қалауығырды құраймыз. Шылай етіп, екенсі орынды Ленин исеміндегі лицей-интернат yolаны. Hem бүләкләуді давам етәбіз. Икенче орынды шулай ук Стәрлебаш районы командаһы яуланы. Шулай икенче орын яулаусы Ишембай районы командаһы. Сәхнәгә рәхим итегез. İhlas күңелдән тәбрик итәбез. Һәр вакыт шулай сәхнә һәм рухлы булып калган. Без бүләкләүдә дәвам итәбез. Конкурстың 3нче урын яулаучылардан да атырга вакыт җитте. Шулай итеп, 3нче урынды Мәләвез районы командаһы яуланы. Üçüncü orun yaulauсы Miyakär rayonu komandaһы. Сәхнәгә рәхим итегез. Шулай итеп, тагы бер 3нче урын бар. Һәм ул урынды Күмертау калаһы яуланы. Бuna biz залды тултырып торган безнең илһияр, телһияр, рухлы кытысларыбызга карап без сикһеп хупланабыз һәм ошо конкурста катнашкандар өчен зур рәхмәтебезне белдерәбез. Безнең призлы урын яулаучы кытысларга әйдәгез